Nuumi sisuqarfiit ukiuntullutuni aningasarpaalussuatorluit piorsaaffinaartussaapput ortamiluunit qoruunit tamatumunnga aningaasaliissutiineqassallutik aningaasaliissutiineqarnerpaasussa tassaaruq illu 300 kvadratmeeteritut annertutigisoq sisuqartartunit oquuffinerarlunilu isersimaarfinerarsinnaasoq taanna pilersaarutinaarpoq sagusaartarfiup eqqaaniissasoq nuumi langannertartut NSP Naminerluni illuutaqarpoq peqatigiffiup illuunni 100 kvadratmeeteriusoq aamma ilassalluu maannakku pilersaarutinga illu sangusaartarfiup eqqaaniittussaq 4 miljoona koruuninik akerarpoq piorsaavinaartussat annerpaartaasa ilaat tassaavuq majuartaatip 300 meeterinik ilaneqarnissaa tassunga 1,8 miljoona koruunit aningaasartuutiineqassapput una majuartaassuup massaknaaffia tassangaan appasin nerulaartuminngaanit majuartaassuup naaffia sanaqqutingaatsiarlu ukua amma sisusarfia akornersernaversaarlu sanaqqulluu taawa quassussuup qaangayavianut unga tassa 300 meterin tallussaarput torlu unammiffiup tallineratigut aqqutaatalu appisarnere eqqarsaati eqqarsaatiisautiu aamma soorunami unammiffiu isikkua allanguuteqanngitsoornaviangnnami tallinera ilutigallu majuartaassuup ilanissaa kommuunimit aningaasaliiffineqareerpoq illulu isersimaarfinaarsinnaasoq 2002mi naammasinaartussatut aamma qulakkeerneqarsimalluni qamussuit inaat saffiorfiutingisoq sassunnera 2 koruningaiannik akerartussa aamma aaliingussaareerluni aallakaatitami matumani majuartaassuup ilaneqarnissaa kiisalu illup suartartunit isersimaarfinaarsinnaasup pilersinneqarnissaa sammissavagut tassiullermik pilersaarutigut naatsorsorluit 1 miljoon missaan naatsorsuutigisimaaluarpap atussallutigikki tassa generaatorilerlu immikkut elektrisitilior filerlu imaluun innaallagissalior filiorlu kanani taamaalillu akkinnerussaaluarm kisian tassa kananiit tasinnguaqki imeqarfik peqqutigalu nuuk imermut ernup atortagaa aammalu nuup illoqarfian imermut sillima taas peqqutigalu taawa avatangiisinut pisortaqarfimmingaan itigaartsinneqarluinnarsimagut taamalut innaallagaa siorfeeranguamik ilisinissamut kisianilu tassa alluernartumik innaallagaa illoqarfimmingaaneersoq maang quassussuup qaangayan atassortaajaqassallutigu tassa taanna kitsorsaataagami taamaattumik 1 miljoon pilersaarutaagaluagut ilaniartaajaqarsimagut aningaasanillu uerlernitsin tassa oorunnerutuunitsit kommuunimingaan pisersiaagitsigik aatsaat tassa aasamut pilersaaruppigiusunngorsinnaalissu unammisartut eqqarsaatigissautiit assiingittutigut iluaqutaangitsoornaviangila siullermi tass unammiffiu tallinera aallaavigalu aamma unammiffiu soorunami timimut aammalu assiingittutigut unimminorulalaani piumasaqaataasun takkorneruusun sinniuteqanngitsoornaviangila tamanna naatsorsuutisaaqassaa tässä 1 miljoonit atornaqartussaapput taamma napparutilersortussaagami taavalu simintsinik napparuttungavilersortussaallutik napparutilla aamma majuussorneri soorlu helikopterimik aatsaat majuussorneqartussaagami tamak torammik katseriaramik assut soorunami akisugami taammaattumik taammalut 1 miljoon missarpian ikkunnissaaqeqartussaa Så 300 meter ind i den nærmeste sted, man skal bidrage sig ind på, er ingen rådslunde. Den 300 meter, men der kan så også du rådslunde også sådan, men det er på slag på, det som så er fyrsen der så god rådslunde til at du. Nej, det er uagtet, i sin nye smag er sengen at lave det ud 300 meter i mig, jeg kan ikke nå så så på en på slag og en krop. Kigger ind under mit fyrsat og går, der kan så så аллаавигалуит соорлу сангусаапилоорнэрми куассуссуу қапаяанит ааллерлуни қасунарторуйоруссууоқ тааматуллу 300 метрм таллинера таллиссаанер эққарсаати иссаутигу илуами сангусарлуарсимангкаанни тааккуа 300 метр исумалеруйоруссууппут
Udas kommune indkommer 8 millioner, kan tilslutte et aninger sig lige sutikis så vej. Der kunne rinde utikis med ud, penge at du ikke kunne se så ret taffet tarsvok, med sig kunne gå så så brænge aninger, men mod sig så fint rassinne, så rassinne til du, se så ret taffet, rassinne så jeg rammet det. Kaksin näissä ajamme, että saa tämä tuin, saa jakaa me voittaa suhteellisissa. Jos tämä sen kun sanoo, että tämä on sen kun saa pidon, että tämä on superkirjan näissä, niin että juuri suunnan minä missilisin näissä saapun. Minä on itse minä pysän näin kasetti tielu suunnan, minä siis pidon näin, ja kutsutaan jakaa näin kaksin näin, kisiä suunnan. Siis on tarvitse silissä, tässä on kodaisuusuussa, mutta tämä sisupilon on aikaisuussa. Minun on nyt isomman näyttäen, että kasvattiin seutti. Kisien apisluonnara ammelu sisuaffiilla resuniit, sisuja suosin narasinnaana iluam ingaslein narasinnaa, mutta se on ymmärtänyt tämän piusungorten narasinnaassa. Tässä tämä on ilmaisuus rassa menetin sanoen tämä on mikä pissuta, mutta kisien kasetti saaput numero paljon suitsi soja reikää saaput. Tätä on liuutti kun se soja tarvik ja se soja fi saapuu tämä tuillu ilätsi kun imma isä sellaisu näin että tosi on rassin näin saaput tämä tuli sitten minä on kasetti elu. Sitten minä annan kasetin elu espingaatissa maapuut ja siis vaattu siihen matluit ja siis vaattu katalunissa. Tässä on myös se, kun minä vaattin tässä on tässä narratiivut ja sorafin nillu. Nelimmässä nitsiut ja tämä elitsyk inuit siihen mannaut siis vaattelas sinne näissä. Kyllä se on soonem unemmin sattu tämä kuva. Tässä on ollut suoraan pingaattunut iläpuut. Tämä myös se, kun sillä suomalla on maailuttu innaa, että avitsit sinne tämä unemmin sattu, että avitään pakata siellä reaattot ja maslitsikin oli tunnallut, että pitää sinnekin suunnilleen saada saattaa jarppu. Myös se, kun tässä mä juokta, että itse on 150 metriä juokta, että siis on rahvio sinne, se on 1,8 kilometriä, missä on nyt. Tämän 300 metriä, kun mä juokta, että idänä, että idäppätä, tässä me pöyngä idäppätä, imen kakakaa nyt. Siis on rahvio, että siis on rahvio sinne, se on tällisäppä, imen idäsäppä. Sivuslam sovunem siis on fiusin näsup, kumka fiusin näsussu. Kiunarissa on, että siis on fiup tessinara, ämmel kumka fiup tessinara. Imetut ei annan noulak sinne näin, imelun niitä asiingit tutiut pojahvissa ei saan titsinou sinne näsum kiunarissa sinne näin. Sulu ei ilua tekotloh sinne näin kassapaakisi ja tessifissa niinkään niitä kaivannut. Ilefissa kanumisua tavani tässä näpä kutain nappo sillä kanu isusa tässä mi täppisum kaavetunga ilatiut apinaslu tattousu am kisien tässä apesua jahsuni ajungislu nattumik am sisua fiusin nasappo amelu etäsi annu nyntsin ulemmer suortitintin amelu ennis vii fiisip nemmin aqesuanik luppimi unemisittisartin nitsinni ukinukinullarnalunglarput oqarnit apilluariaraangat ajungilluinnartum tappuungana allartortarpu tallinniarnara tassa sammigatsu makku immikilismaallitsikniikerit taassut soornami taakku toqqamaviiniarsimaguut pingartumik norimi tama kuning immikilismaallit taakkul tassiunnersuutigismavaat una tallinniarnagu tallinneraluwautsu näin onnissa se kotussa, mitä mä olin nyt. Mä juottaa suup. Mä juottaa, että inga saatana, että ajoittuun kotussa, että on tämän mukaan siinä rapportoja. Mä ettei mikään, että kun näin saavutin, mä olin nyt tässä suunnassuutin, mä suuk tehtiin ne yhdessä, tehtiin se riippu, että on ymmikkut. Ymmikkoottu, mikä tehtiin se äidin, mutta siinä on smarpun. Tämä on itse asiassa rahoitettu, mä kun mi pimoitsi vittu sen kun saan nähtyä, imä sen kun saan osuttu, että sot mä tekun asin näy, imen en nähtyä sungi tuot, että ora sinä asin näy, sot mennä suhti usko. Pidä pidä fissa niin saan nähdä, että mä kun en missä tuo kasvaa tuin,
Så sådan mig, så også nu er det der kunne sætte det der med nu, uden min næste nu, uden min fysisk fysisk så fysisk som jeg siger sådan et, så så det så godt under international bane, der så der på det så tæt nu der, svingeri jeg, ame svingeri jeg, der kigger så kasser det sådan, jeg har ikke sådan et sluen nok på, ame nu, biomasakata så så endnu mod, så nu så som jeg siger. Jeg er ikke tilbage. Jeg tror ikke, at jeg skal have pizzaen også, at jeg skal have tomat. Det man op jeg, når jeg laver sushi og den tror nu mig så det lidt sushi, men når jeg laver sushi, det går sushi kapien og kan lade sig nå ud, at ingen ting går til indusua. Det man nu unik, ung sushi når jeg laver det. Unet se så att det tas och att du allt är emot sysselsätter sinne så att du kan inte uingen inden at uutin derun derunnausen sisoafyysselt. Stoki, käsumami tässä ides uutisessa näenä sumissua. Kimmu näsua imun keimut. Ides uutisessa emmut näenä kengitliusso kengitliusluna on nasliuslun tässä missä näfieningänt sisoatut niugunik emmu kenneksi sulaajastukta. Tulli ja tällistä tikkeriallu tän meju etsin nattessa vähän. Tässä tän triunno tässä miitä pesun kerrottu sinne saa toisuussu. Tässä on myös kut kaapien kuessuussu kaapien kakisarassuussa ja mitä mä etty mik siis ovat tahvit ja mausuessa put ämmelu tämä merillu niin isommas näiltään kasaa seudu tokkissa mä on nousu miksi se on ingallinen katalassin näiltä. Sengu saattattu sidep ajotsinnaani sengu saattaffin miitsillutik ukui fissarannak ajopput. Sengu saattattu katsingin fiet in is fia fiis. Nen minerluni sengu saattaffin mi sisuattattunit ukui finaasinnaasunik engisuunik illuutarangila. Illuutai marluupput. Äppä attattungaasluni äppäädu nen minerlutik illuutingaduu. Pingisäät unimisuatsillungu sengu saattut angusäännik katsarsui fiusarluni. Langannattattut nem minnerlutik nuussuup manguani 100 kvadratmeteritut annertutingisumik illuutaqaerpuq taannalumi langannattattunit atorluarnaartarpuq. Sisuqarfi pilersaavutingaat tamannalumi akuersisutiineqaerlunilu aningaasalernaqaerpuq illu 300 kvadratmeteritut annertutingisuq sangusaartartunit langannertartun illu atornaarsinnaasuq sananeqassasuq. Inni spilli nemminnek illuutertik aamma ilassalluu pilersaavutingeerpaat. Tässä on nimi ukiut arsalippassuangortut ingerlenaani. Maani siis on ajattarfim pissutit kommunimut aammalu asiingintunut pääsiisi niussutieluit. Nelnautiisarsimavuut asiaakaltiisarsuillu. Ullumenneltik illu maani pissut etukaisitäisu. Så hon är nu en inget sorgsusar på ingen mig. Sillap är jag trött att han är kassad i sig utio. Han har svårt att äta han är kassad i sig utio. I sillap är svårt att han är. Det är mycket att det är mot. Det är mycket att det är. Att du har det där. Nu är ingen slun natur så hon är den rassen. Ukulu. Och vi har fitt ut. Den rassen är så hon är mig. Sillap är jag trött att han är. Ikke du innan i sig fin rassen är han i sig sig än. Tässä pisaan jakasluin edessä mauk. Illumik, enkä jaksua mitään pisaattokannissaan.
tämännelu täs neriutiilluin napaput ukiun tulliuttu ni piusun ortsin rassas ammelu paisakin ulli allavielu täs piusun onnissa 100% pajau täs messekut sulegatsiistamik sulisukarpok tääkkylu tässä katottussaavaat illup ilua kano isikku kassanossu kano ekkonna kassanossu initsuut illosuup ilua niin sanossu tässä kiseenni tungevi sumik uogut isummassa menapput älsävielu klubbit inissa kattussaapput nemminna aakkisuussa seminnikki pujassa ja saffinnikki sol ss isännillu timassonna mennettillu att det är seminnik. Det som klubben är singt så sålde sen gus att att det vi har katt att det är väl snöskuter att att det är väl kua snowboards att. Det går slut så rapport. Det är som att slås upp när man ser någon nissa kassa till och sålde vi är så saffit är väl sisoratil är saffit är väl sisoratil inisis saffit. Det är om sorgliga långa nattar in i spärrmjöt. Äsleffa galasutik är med oavgått in i svea fyra sammjöt. Äsleffa galasutik. Därmed in i sinna sugal vård sångonem. Äsling är tjockpa och svart i åtinut. I lågat där så har vi sysselsäkande. Unna isso byggarrat sig där var. En nattar som är oavgått. Där så var. Akuvat sängel av kisjärn. Sådan med att unga sissum är glädjande där kaffeterier måste den islusar så kaffeterier kan inte sända den spigaut rätt bort där är man sig kioskram det börni den är man att tappa bort så att du går så att det inte smälter sända kött och kaffesinjer sinnet är кисенди къарсатигникуарпаами сорлу упернериартарнаани куассуа кааллу унамми сортаами таава минутилерсуутигу таппауни нууттарлуит ималуунни аллаффингуақар синааллуа таппауни иллерсуарми таста марллима писариақарнерпаагуутин тасса пегатигиффит массаккут аама эққарсаат пилернаанингаани сунниутеқарсимаппут uani sisuqarfiit siulersuusugina aam issiaq titaqaramik innisfiar fias innispilu taak tassa aallaqqataaningaanniilli sunniutiqaraarput aam isummersimanermut tassunga peqataapput taassumala siniatigut soorlu uulliun kiorskianut taarsiullu kaffiteriaqalartuuppat aam taamittusarparput kaffiteriaqassasu tämän nelu pyysin ostin napsoon, missä se on ajattelut määngä. Koissa suomessa se on ajattelut, että tämä syynä on idua kuin tässä. Se on syron jäkän, sydoksin näistä ämmöli maa. Riiä kyllä, maa lähtiä työmmi kyllä, isäksi maa lannin jäkän. Tämä kefitsäämme isäfissä rassu, niin äsiin itse pohjus juotuu suomessa idua kuin tässä. Mä se kyllä, itse suomikin, engäjäämikin, pisattu sen kautta tässä. Kefitseriä kannissa ja kioska kannissa ja katukket ilgäät. Sen äm tästän tässä kynnousun isommerfiisessä on tämä tukessäppät kiep ingaslaisessa nää ämmeru siis uahfiit etän ingaslainen kanssa nosu imedun privaatimik ingaslainen kanssa nosu. Tää kuva isommerfiisessä tässä kynnousun. Imen isommerfiisessä tässä ihlysi pätlaattu. Så det så unna mesik illorput uanitto nusu manguanitto tan assu illortaami ukiariartarnaan taalu ukiukkut aputeqarnerpausaam manna nusu manguaninngaanni mittarftungaannat taa upernariartarnaan aam man aaqqaartaami taa quassuat tunuatungaanni sisuarlerni soorlu april maay miluunni taa tappaungaanni taannat atorluarsinaasarparpu upernaakkut kisaanni oktober november minganik man innausarput tass apeqqaartaam manna illuartaqingami apeqqaartarnaanna taalaama oqquisimarfiu nausaarm manna tass sisuqartaammiut una massakkut uut illuaraaterput uutsin tunniussimavat
annartunorusumillu tassa tiitaa huusitut imalunniit sikuntilarsuisarfittut atorneqarpor taassumuna siniatigut tiitaariusartut isarsimaartarfittut atoriunnerullu suunami aamma unamminermi peqataasartut taqqamunga uunnassariartarpu imatut ataatsikkorsuu amerlasuut isertigginkkaluarlu 95 mi illuut tilarnikuut 100 kwadraat miter missaanni angissutsiqarpu та исэрсимаар фисарпарпу таанна коппернияраангатта таалу аама коппериерлута нааммассериерлута иллуаарпму исертарпуут соорли инуи атисат гаасертут таарсертарлуил таавали киоскераллуна таққамани таава инуи аама сутерусаарт каффиллу сартилу арлаан аама тамуақартарпут киоскин бисисинаагамик кафе микаил паулул таам анартарфагаам таққамани сорунама аама тимерпассуи инуи ангарларсимаффитик қимассимасаармик таа писариагаама тамаққоқарлута таам дунуа тунгааниппаам пуяссаасарфик ималуна аама сорлу ассигинтерпассуи таққаманиттарами атортуссат унаммигаат атортуссагу тэсса уна куяллеқ тэс уаут иллуутерпут таавал унақитерлеқ каарлуарсунгуармиут уаутин атуккиуссимаваат тэсса каарлуарсунгуамут аасак сисориартарфиммут ингерлиннеқартуссаасимаалуарам кисианни иллуаққап ангиуаллаарнера писсутиалу соорунами хиликортеримик таққамунганеқарсинаангиммат тасмаан инисиннеқарсималлуни таамааллиллунилу укиу арсалилунгуоқаангиуппут апеққутеқарнерпа аллавиалу уаутин атуккиуссималлуу таавал тэс унэссартарфиттут сисоқартартун таманут аторнеқартарпоқ аамалу пуяссаавиинеқартарлуни сисоқатини уналу аваннарлеқ снискута клуппармиут пигиваат тааналу аам соорунами намминерлу аторлуарторуссуусерлу ассиингитсун тассимааппоқ укиуманна аллититтуссаарпут имма 70 квадратметр миссаана 70 имма 80 квадратметр тунгаана таава уффарфилертуссаарпут таавалу таак минутилерсуисартут ааппаанни уллу уани таттоқикками соорлу исерсимаартарфимиикками таан минутилерсуисарта имма таава иллуатугаани таан аллиниссаану тассуа иниссиллу таак минутилерсуисарта эққиссилли таава тассани минутилерсуисиннаа таанна иллуара таакана сулиарива имма клуаркум таан тунгасуу дунутсиннип таанна кулатугаани иллулиорфигиниарпаа таан иссортарфиматеқарпа таа тапагингаанник клуарккилу имерлу аққутаа тассунеққуутсаа таа тассиниитсаа пумпи таамо иллуутерпут клуарккимуллу имермиллу иккуттуссаассаа таак гуиннартума имеқалертуссаарлу иллорсуама аннаккут иссоқартаамиунит иллугинаартоқ коруунит сассуннор туунсаторлуит киммут илинеқартуссаауоқ сисоқарфиит сисаманик хамуссуатаарпут сисаманиллу аама снискуутериутеқарлутик таакку киунерани силимиатиннеқарааммик сэрнертармата иллорсууп илуаниатиннеқарниссаат киисалу асерфаллатсаалиорнеқарниссаат пингаутеқармат тамааса инисаартинниарлуит иллорсууақ аллинеқассаақ қамуссууллуми ангинерит илаат иниссаасуанеқ писсутиалу иллорсуармут эққуннеқарсиннаангиллат сассоо сортакусиннаагут имаат қамуссуи имаат амерланермик таавлу қаккуа ангинерит эққуссиннаангиннаммаа таав тус аллиниарпар ма куа қамуссуит имаат эққунеқингиккун таава ултамас эққуттариқассаам сэрмита имаат қануқартар сэрмортаам илуатугаан сунатава намми сулиасарпуу тамаан ам имми механикаарпуу маа намми таа соонам кутеққарлу атсаа сулианеқарсинна нумми артик винтер геймс 2022 ми ингерланнеқарнераата налаани апутеқарлуарниссаа қулаккиарниассаллугу имермик тисалутситсиниккут апутилуортуарсиннааниссаа аама сулиссутиинаартунут илаавоқ
tässä suunnan neljupuut aput kaumaattok, massik aput rattapuut, kisienni aput sitten me fiini asu, me kuninga aput okke officiellia niksi niin hän kasvunettaan rattapuut, tämä tunnik pilassuin sakke ukiun tutsuutun ämmisu mediutsi aput, tämä on ämmä ilu muslimi Snikanun tässä aputsiliottunikki pissassin näin saput esuusu ja kasaat niilassimo. Isumeliut ätsäät ukiampi ja kasaat siilaratsiu täyvälu kittara sattok, että rafiailtsiu, kisäis rafiailtsiu, nukaruut rakkutluu tässä. Nukaruut ja pissassin jäsimo apput täyvä mässäk tässä ennenkään sassionno, että ingatselissä apput ennenkään sen illu. Pissassin näissä uudessa, ne oli puut, isommat siistrafiisin näissä syy Kittlerinissä mäen alleen. Tässä Kittlerin rajat, että inne alle pututlu, tämä oli imam tässä alun, tämä ne oli uutsi ja ruoppapu tässä aputsiliummikki ja pissassin näissä. Se on nimet tämmöinen tämmöinen, että niinkään sen tällä kampeta, niinkään sen niinkään pissassin onnissa, että syljäisi ennattuut liissävän.